Merhaba. Bugün yine her eve lazım videolarından biriyle beraberiz. Bugün neyi tanıtacağız? Bugün Bosch'un MSM 6610D model kodlu Ergomix Blender ile beraberiz. Ürünümüzü açalım ve genel anlamda biraz tanımaya çalışalım. Ürünümüz içinden önce kendisini çıkarıyoruz. Bir kullanma kılavuzumuz mevcut. Bir kapak ve bir kap. Kullanabileceğimiz bir kap. Burada mevcut. Şimdi ürünümüzün en önemli özelliklerinden biri 600 watt gücünde oluşuyor. Bu aslında temel olarak daha güçlüleri olsa da yeterli bir watt gücü. Şu şekilde ayırabiliyoruz. Bu bölümü bulaşık makinesinde yıkayabiliyorsunuz. Hiçbir problem yaratmayacaktır. Gerçekten iyi bir çelikten yapılmış bir bölüm. Onun dışında şöyle gösterebiliriz size. 4 parça bir 4 çıkışlı bir şeye sahip. Doğrayıcı bölüme bıçağa sahip. Ve buradaki dizaynı sayesinde çırpıp doğrarken sıçramaya engel olan bir teknolojisi var. Yani bazen yan olarak bazı şeyleri eritmek isteyebilirsiniz sıvının içinde ve sıçramalar yapar. Bu ürün sıçrama engelleme özelliğine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Çok kolay bir şekilde takılıp çıkarılabiliyor aynı zamanda. Kullanımı da yine gayet basit. Burayı çalıştırdıktan sonra bakın aynı zamanda şurasını da göstereyim. Şurası bir lastik, çok yumuşak bir his veriyor. Elinizi çok rahat bir şekilde oturtabiliyorsunuz. Şu power tuşuna basıyorsunuz ve ihtiyacınız olduğu vuku bulduğunda şu bölümü basarak turbo, yani 600 watt gücün tamamını motor aracılığıyla bıçağa iletebiliyorsunuz. Onun dışında aslında bu ürünle ilgili çok fazla söylenebilecek bir şey yok. En güzeli keyifle kullanmanız. İsterseniz bir de çalışırken de görelim. Aynı zamanda şu kapta hem ölçülerinizi yapmaya yarıyor ve eğer bu ölçülerde bir şeyler yapacaksanız da aynı kabın içinde yaptıktan sonra bu kapak aracılığıyla kapatarak bu şekilde saklayabiliyorsunuz. Bunları da bulaşık makinesinde yıkayabiliyorsunuz. Şimdi ürünü bir çalıştıralım. Hem gürültü düzeyini de hep beraber görmüş olalım. Şimdi ürünümüzün daha önce de bahsettiğim gibi çok rahat ve ergonomik bir şekilde tuttuktan sonra power tuşuna basarak çalıştırıyoruz. Gayet de sessiz çalıştığını söyleyebilirim. Ve turboya bastığınız zaman da ses anormal şekilde artmıyor. Bakın turboya bastığımız zaman çok daha hızlandığını görüyoruz. Ve bıraktığımız zaman da motor duruyor. Gürültü olarak da dediğim gibi çok yüksek bir gürültüde değil, gayet sessiz çalışan bir motora da sahip. Bu konuyla ilgili, bu ürünle ilgili söylenebilecek şeyler bu kadar. Ve bizi beğenmeyi unutmayın lütfen ve abone olmayı da unutmayın. Siz ne kadar çok beğenirseniz biz de o kadar çok yukarıya taşıyacağız kendimizi ve daha çok şeyler size sunabileceğiz, tanıtabileceğiz. Gene istediğiniz şeyler varsa, soracağınız şeyler varsa bize yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.